Hadratal kiram, para ulama, para kiai, para ajengan, para sesepuh, para tokoh masyarakat, wa akhussu bidzikri, pimpinan pondok pesantren Mursyidul Hikmah Sinaran Kulawargi, wa akhussu bidzikri salah sawios dewan pengasuh pondok pesantren Baitul Hikmah Haur Kuning, matta'an Allah bi thuli hayatihima, aparatur pemerintahan dalam segala tingkatannya, al-mukarramun, para alumni, para sepuh, tidak lupa sahabat-sahabat Ansor, Banser, Nahdiyin, Nahdiyat, dan adik-adik santriwan santriwati pondok pesantren Mursyidul Hikmah yang saya cintai. Alhamdulillah wengi ieu atas widi sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala sasarengan orang tiasa kempel dina tempat anu sangat mubarak. Anu mugi-mugi perkempelan urang dina waktos dina wengi ayeuna laras-laras janten perkempelan anu mamluun bil barakati war rahmah. Amin. Amin ya rabbal. Sabsanaos hapunten anu kasuhun pikeun simkuring sorangan, pikeun abdi sorangan. Sok paritaos lamun dititah sumangem, lamun dipiwarang cumarios dipayeuneun jami-jami anu luhung ilmuna sapertos pimpinan pasantren ieu Al-Mukarram oge sapertos pamirsa guru ti Haur Kuning, oge para alumni-alumni anu tinantos langkung ti simkuring sagala-galana. Aslina upami kedah jujur simkuring teh ngesang ka kanyut-kanyut. Ngesang ceplosan. Ngesang ka taeun-taeun. Ngesang ka taeun. Namun sok sanaos kitu simkuring sangat percanten karena salah sawios didawuh ulama yang wafat tahun 808 Hijriah, salah seorang yang disinyalir sebagai sejarawan, bahkan dianggap sebagai pencipta keilmuan historiografi, di samping juga ahli dalam bidang ekonomi dan sosial kebudayaan, yaitu Al-Imam Ibnu Khaldun. Ketika beliau mengatakan liqa'ul masyayikh ziyadatu kamalin fit ta'allum, liqa'ul masyikhah ziyadatu kamalin fit ta'allum, pertemuan kita dengan orang-orang saleh, pertemuan kita dengan para guru akan menambah kesempurnaan dalam ilmu kita. Amin ya rabbal. Amin Allahumma. Apalagi kita hadir bukan hanya bertemu dengan orang-orang saleh, tapi kita juga hadir dalam rangka memperingati wafatnya orang saleh, yaitu muassis pondok pesantren Mursyidul Hikmah, pengresa guru urang sadaya. Saya teringat kepada salah satu ungkapan dalam kitab Al-Qirtas fi Syarhi Ratibil Aqqas. Di situ dikatakan i'tina'u ahlillah wa ihtimamuhum litalamidhihim wa muhibbihim wa dzurriyyatihim wa man yaludu bihim ba'da wafatihim asyaddu min ihtimamihim 'inda hayatihim. Perhatian dari orang-orang yang dekat kepada Allah seperti Syekhuna muassis Ma'had Mursyidul Hikmah. Perhatian dari orang-orang saleh kepada muridnya, kepada pecinta-pecintanya, kepada keturunan-keturunannya,
kepada alumni-alumninya, kepada santri-santrinya setelah beliau wafat itu lebih kuat, itu lebih kokoh, itu lebih nyaan daripada perhatosan beliau ketika beliau masih kena jumeneng. Kenapa demikian? Sabab jami nu masih kena jumeneng terikat oleh jasad kasar, terikat oleh ruang dan waktu. Tapi orang ketika sudah berpisah antara ruh dan jasadnya, sementara orang-orang ini adalah orang saleh, maka insya Allah perhatosan doanya akan senantiasa mengabadi. Jangan pernah mengira, jangan pernah menyangka bahwa Syekhuna almarhum yang kita hauli malam ini tidak tahu satu persatu yang datang. Wallahi beliau pasti tahu, beliau pasti paham. Sahawai alumni anu sumpi, sahawai orang tua anu sumpi, sahawai santriwan santriwati anu hadir sok sanaos bari nunutan sapalihna. Aya anu nunutan aya. Nu lamun ngaji sok nunutan aya. Anu sok gegetret wae aya. Nu sok ngagosip wae aya. Anu sok kalakam medut wae aya. Berarti lengkap. Alhamdulillah. Ya ibu-ibu mungkin warga, oke mungkin wali santri, alhamdulillah katawis hadir. Di kalangan ibu-ibu biasana lamun di lembur sim kuring sok aya anu rajin ngagosip. Lu kan dia aya kitu aya. Nu sok ngomongkeun batur aya, ngomongkeun tatanganna, ngomongkeun ayana, ngomongkeun salaki sorangan. Aya. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tapi insya Allah melalui majelis anu istimewa seperti ieu tadi parantos seueur dijelaskeun gamblang eces jelas. Ini salah satu karakter kiai-kiai kita. Apa itu karakternya? Membumikan bahasa langit. Tadi disebut ada sekian ratus ngaboman yang bernuansa tasawuf yang berhasil dihimpun. Yang itu adalah karya ulama-ulama kita. Yang itu adalah karya ulama-ulama Nusantara. Tidak heran kalau beberapa tahun yang lalu ketika Munas di Citangkol Banjar, salah seorang profesor dari Syria, putra Said Ramadan Al-Buti, yaitu Profesor Dr. Taufik Ramadan Al-Buti, ketika tiba di Indonesia, melihat suasana Indonesia, beliau katakan, ana atahayyar hal hadhihi di dunya am fil jannah. Saya bingung apakah ini di dunia atau sudah di surga. Kenapa? Karena hanya Indonesia umat muslim terbanyak, agama pun juga banyak, tapi masih hidup dalam kerukunan. Hanya di Indonesia kepercayaan apapun ada, kepercayaan apapun banyak, tapi hirupna masih kena rukun, toleransinya tinggi, termasuk yang punya peran hebat dalam mengkolaborasikan antara kecintaan terhadap tanah air dan kecintaan terhadap agama di Indonesia adalah ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Sin kuring gaduh salah sabias guru namina Dr. Mukhlis Hanafi. Oke, satu alma mater dengan Tuan Guru Wajah, Tuan Guru Zainul Majdi, terpesan sami-sami alumni Al-Azhar. Beliau mengatakan, hanya di Indonesia seorang muadzin bisa siapa saja, nu adzan tiasa sahabat. Nu imaman asa tos pantes tiasa sahabat. Nu ngaulang ngaos tiasa sahabat. Di Azhar, di Yaman, di Palestina, di negara-negara Islam mayoritas yang melahirkan bukan hanya para wali, tapi negerinya para nabi. Terbebas, nu adzan kedah kenging SK di bupati lah, Raisul Mantiqah. Nu imaman kedah gaduh SK ti gubernur. Padahal di Tasik, di Garut, di kawitan nu soanten,
nu sorana paling sae seperti skori tadi al ustad dugikeun ka sora nu pangbututna. Bahkan di kampung-kampung sana di pesantren nu seseueurna adzan teh aki-aki akan di murang kali anom. Aki-aki dugikeun ka nu ngimaman pabaliut pahili wal asli jeung watini. Abdi kantos misalkan hiji waktos sholat makmum di salah sawios masjid Perum mau disebat-sebat daerah nama di Kisurupan. Abdi nggak makmum sholat Habunda. Abdi nggak makmum. Ini penampilannya meyakinkan. Penampilannya itu meyakinkan. Anggo jubah kopiahna buleun, terus jangotan, anu jangot teh gini kan. Jangot teh nutup kalbur teh handap teh gini kan. Ya memang beda. Kalau orang-orang Timur Tengah ngukut jangot godek pantes jamina jangkung agel. Ari urang mah jangot 11 lamarnya. La farqa bainahu wa emme. La farqa bainahu wa baina domba Garut. Tapi saya tidak mau mencela itunya. Hiji waktu simkuring makmum. Wah, ini nampaknya imamnya meyakinkan. Salat subuh. Orang salat subuh, Allahu Akbar biasa, rakaat pertama Fatihah, beres dia baca surah Al-Fajr. Wal fajri wa layalin ashr. Begikeun kana yang saya aman. Barang rakaat kedua, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairu wa abqa. Inna hadza lafi suhufil ula. Suhufi Ibrahim wa Musa. Cek sing murid itu kan. Teu baca subhanallah sing murid. Antep sia sok. Tapi ka mana? Lajeng ruku. Ngawitan wa duha kaituna sabihis. Allahu Akbar. Jadi makmum wajib miring ka imam. Gini, Allahu Akbar. Barang ruku, horeng pas ruku sigana inget tadi salah. Allahu Akbar. Aduh aing tadi salah. Iyalah menituleuikeun, aduh ieu reputasi dangot ieu kumaha reputasi. Lamun ayeuna urang balik deui, manya balik deui. Pas ruku lami rukuna ku abdi di tukang angkeun di toel. Hah, mau atos mah atos we. Nu atos mah ulah panjang teuing di emut. Hanya di Indonesia yang menjadi imam bebas siapa saja. Yang menjadi muadzin bebas siapa saja. Lalu nikmat Allah mana yang mau kita dustakan? Nikmat Allah mana yang mau kita ingkari? Kita adalah nikmat menjadi orang Indonesia beragama Islam, berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nikmat mana? Kalau ada sementara orang saat ini gembar-gembor meneriakkan khilafah, khilafah. BBM naik, khilafah solusinya. Kali cenah. Banget koreng patut. Khilafah solusinya. Anu urusanna beungeut jeung khilafah. Birokrasi porak-poranda, khilafah solusinya. Ilah-ilah si eta. Kolor si bapak merosot. Maklum nu kitu teh jelema la yamutu wa la yahya. Geus teu mutu meakeun biaya. La yamutu beda dengan para santri mursyidul hikmah gaduh tuturkeun nu jelas. Saur al-Imam Ibnul Mubarak seorang tabi'ut tabi'in wafat tahun 181 Hijriah. Beliau seorang faqih, muhaddits, juga sufi. Al-isnadu minad din. Laula al-isnadu laqala man syaa ma syaa.
sanad adalah bagian daripada agama. Hapunten. Lamun pangresa teh haur mantena teu priyogi seueur dalil margi kullu ma kharaja min fihi ilm ma min kalamin yakhruju min fihi illa ilm. Tidak ada sesuatu yang keluar dari lisan beliau kecuali ilmu. Saur Gus Mus alasan irung sini kuring demek oge 4 kali nyium pandangan Gus Dur. Demek oge demek we. Demek oge demek. Da ari demek mah demek we. Matak jelema demek mah demek. Tapi kita tidak perlu insecure. Doh anjir, naon insecure lah. Kita tidak perlu minder. Apalagi yang jadi santri, gak usah minder. Sudah ratusan tahun santri membuktikan eksistensinya. Dimanapun santri siap mengisi ruang kekosongan. Hari ini Anda belajar emritik. Hari ini Anda belajar alfiyah. Hari ini Anda belajar mana? Ampesul fiqh, mulai paling kecil, waraqah, lakoy sampai jatuh jawame. 10, 5, 20 yang akan datang. Anda yang akan mengendalikan bangsa ini. Anda yang akan menjadi kebangsaan Nahdlatul Ulama. Amin. Ada Allahumma. Numawi, ini untuk adik-adikku santri. Numawi jadi santri ulah kuuleun. Kuuleun teh. Cacing. Yang ngaji jadi betul. Setoran, galaran, jadi huntu. Ayah segitu ayah. Jangan, berjamaah. Atil kanyut. Ieu santri anu layang mutu walah. Geus teu mutu meakeun. Insyaallah santri Mursyidul Hikmah mah siap diajak berjuang, siap ngaji, siap nyodok. Tenang nyodok teh. Upami musim kuring mah nyodok teh upami aya hajat di lumut kaki. Dan nyerok. Nyak kumandinya. Pokoknya mah santri ngaji harus siap, nyodok harus siap. Didamal harus siap. Kerja bakti harus siap. Mulai menjadi santri ngajimu, berjuangmu cici. Innalillahi wa inna ilaihi. Kita buka sedikit lembaran sejarah. Dari bab naos. Pangresa ya haur kone. Saya tidak hanya melihat beliau sebagai seorang usuli, sebagai seorang faqih, enggak. Saya lebih melihat kepada beliau orang yang mampu menyederhanakan bahasa langit. Luar biasa. Mudah-mudahan mantena di Bapak Yusuf kenyang ku Allah. Pimpinan Mursyidul Hikmah, saya bertemu 2 kali dengan beliau, tapi 1 kali saya mendengar ngaji beliau dan saya kecanduan. Nikmat luar biasa. Beruntung Anda punya guru yang sealim beliau. Beruntung Anda punya guru yang sehebat beliau. Ketika Ustadz Yayan Bunyamin, beneran ya rekaman ya, mudah-mudahan bisa direkam ya. Ustadz Yayan Bunyamin Jamil Penek. Nah, ini viralkan. Kirim ke beliau. Nanti dipotong ya. Jamin anu penek, alit, tapi gagaduhana ageun. Nah, gagaduhan teh kecerdasan. Gagaduhan teh kecerdasan. Otak teh kanakan. Halo. Ketika dulur simkuring, sobat simkuring, Ustadz Yayan Bunyamin telepon, kemudian ceng, hadiah disukeun ku kersa. Saya tidak bisa mengatakan apapun kecuali sami'na wa ata'na. Ini adalah kunci dari santri. Jangan harap menjadi santri ilmunya berkah. Jangan berharap menjadi santri ilmunya manfaat. Kalau dalam hatinya, apalagi dalam dirinya, punya perasaan lebih hebat daripada gurunya. Santri mungkin lebih hebat daripada gurunya, tapi santri tidak boleh merasa lebih hebat daripada gurunya. Semangat. Mau pasar Kang Yayan,
rencana sing kuring anu jagung agel tapi lamun ditingali tina mikroskop lamun ditingali asli kina mah teu patos agel teu patos jagung tapi cerdas luar biasa. Alhamdulillah. Saya ngomong seperti ini sudah izin dengan beliau. Jadi saya bilang begini, Kang Yayan, hapunten abdi mah kasalira bakal ngadamel dosa teh nu atos nu arek sareng anu nuju. Jadi jamaah taktim motor jamaah nu atos nu arek sareng anu nuju. Jadi jamaah taktim motor jamaah takdim motakhir. Takdim motakhir dihijikeun. Nu atos nyukeun hapunten, nu nuju nyukeun hapunten, nu bade nyukeun hapunten. Siap. Aman. Alhamdulillah. Yang bisa kalem-kalem santai-santai ngaji-ngaji kayak begini siapa? Orang N. Anu sabelah, masya Allah ngaji teh menikotkeun ka serius. Tarang pahidung-hidung. Wah. Bangga dia, apa katanya? Min asari sujud, la. Laisa huwa min asari sujud, walakin min asari karpet. Itu bukan asar sujud. Kiai kita, ulama kita, puluhan tahun sujud tetap akan cek simpuring dia. Balak-balak simpuring bangser di itu di Garut. Mana mau kur buka tarang hidung dua bangga. Babaturan aing bangser hidung sawat-awat biasa. Aman. Masalah naos manganya ngakeun seueur langkung alim. Kita buka sedikit lembaran sejarah. Ada seorang pahlawan Indonesia yang sangat terkenal, namanya Pangeran Diponegoro. Beliau itu seorang sayyid. Sayyid Abdul Hamid Heru Cokro, itu nama asli. Beliau punya nama lain Sayyid Abdul Rahman Ponotogomo, gaduh julukan Khalifatullah ing Tanah Jawa, Pangeran Ontowiryo alias Pangeran Diponegoro. Pada hari Jumat tanggal 26 September, Jumat Kliwon malam Sabtu Pon 1825, Pangeran Diponegoro ini dikejar oleh Belanda, diudak-udak ke Belanda sampai tepi rawa bening. Jadi begitu disetugi ke rawa bening, bani ngalajengan bingung, dipayuneun leuwih seueur buayana panjang 8 km. Mun mundur kapungker ditembak bualan. Jadi beliau bingung, maju pihakan buaya, mundur ditembak bualan tanda di Belanda. Dalam kondisi seperti ini turun ilham. Allah menurunkan ilhamnya, sampaikan kepada Abdul Hamid alias Diponegoro, la takhaf wa la tahzan. Jangan khawatir, jangan takut, baca qasidatul burdah. Akhirnya Pangeran Diponegoro bersama pasukannya baca wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin minad duru'i wa an alin minal utami maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairul khalqikul. Dan seterusnya dibaca itu. Maklum bacana wali. Akhirnya jalan di atas leuwih sepanjang 8 km teu aya nu ngalalep hiji-hiji acan. Dia karek panggil sekali kita gelo ke aing. Aman. Itu qasidah burdah. Asok dibaca maulaya sok. Alhamdulillah. 2. Kiai Haji Abdul Wahab Asbullah singguring satu acan kada Rusunnah Jakarta. Alhamdulillah kantos ngiring ngaliwat pelaema dari tahun 2005 sampai 2010 di pesantren Tambak Beras Jombang, di mana di situ ada buyutnya Ki Hasyim Asy'ari dan di situ ada sepupunya Ki Hasyim Asy'ari yang menjadi inisiator
lahirnya Nahdlatul Ulama, yaitu Ki Haji Abdul Wahab Hasbullah. Alim, pinter, usuli, muhaddits, faqih. Tapi yang lebih terkenal coraknya beliau itu usuli. Kiai Wahab selain pinter juga sakti. Di kiai harus pinter juga harus sakti. Seperti Kiai Wahab. Kiai Wahab menuju ngaimaman tepan lohor. Barang menuju depan ditembak ku meriam. Meriam asli meriam, lain meriam Belina. Meriam Belina mah eta mah artis zaman kolonial. Berarti sareng ngerasakan mantena sareng bapak-bapak di payun generasi kolonial. Kami abdi mah milenial. Kalau anak-anak ini ada adekku Gen Z. Betul. Kamu cina Gen Z tak kumangke mana? Itu di zaman Kiai Wahab pernah ditembak oleh meriam. Abdi ninggal selongsongna wadahna sakieu jantungna kirang langgut. Bentuknya tabung, bulat, panjang badan. Aslinya bulat, panjang, badan. Badan panjang, ke atasnya kerucut, mencos. Dia tembakeun, bulesak, ujungna depan Kiai Wahab, depan lohor di masjid pesantren Tambak Pras. Plot, bluetooth. Estimasi dan prediksi Belanda awalnya, kalau meriam ini meledak, satu desa hancur. Bom atau namanya bom. Saajung kurang kali hancur sakampung. Ia meriam saabung gitu. Belesak, plek, jadi sadar meletup acan. Beres Kiai Wahab ke depan dipelari, dibongkar. Lebetanana, mesiuna dan kabel-kabelnya, meledaknya dikeluarkan semuanya oleh Kiai Wahab. Si selongsongna, besikna dijantungkan lonceng. Kenapa? Karena beliau sakti. Salah satu amalannya yaitu qasidah burdah tadi. Nah, musim kuring di Garut, saya ijazahkan kepada para banser, kudus siap, zahiron wa batinan, bela ulama, bela negara, bela NU, sapaehna, samodana, saringkonnya. Siap. Ijazah mohon. Ijazah ada qasidah burdah. Geus, sangeus ijazah ieu maneh. Bisi rek pecakan. Isu ini tekun binatang. Aya buaya bersalawak, sodorkeun beuheung. Insyaallah dihakan hari kakene. Biasana banser mah ijazahna geus kuat. Biasana banser mah dikadek aman. Bom geleg-geleg. Hiji lemahna banser hiji. Mun hujan niuhan. Sami itu dia sami. Lamun di Garut mah mun banser was wanian pokona alah. Komo di Garut mah tadi sim kuring dokap langsung di roasting ku pangresakan. Di Garut juga Islam be bade nyebutkeun henteu dah heueuh eta teh aya. Bade nyebutkeun muhun da isin sim kuring tapi da muhun. Islam be Islam beat. Wah, itu kalau sudah ada beat, kalau sudah ada yang antian kayak ini, banser paling depan. Kalau yang sudah ada mengancam kiainya, apalagi kiai NU, banser paling depan. Tapi lamun hujan, kritik, nanya sih. Kunaon, pajarkeun teh, Allah berdoana, Allahumma antani JRG, wes. Tapi kita doakan banser kita ini adalah orang-orang yang istiqomah. Amin. Saya itu nggak tahu kenapa kalau melihat banser itu kok hati saya itu kok seneng, tentrem, sembuhin perjalanan. Manawi teh kadieu teh henteu tebing pengwisata. Ada pengen ngegetot. Aduh. Tapi tiba-tiba semangat saya muncul kembali ketika melihat pakaian loreng-loreng khas Banser NU. Tepuk tangan untuk Banser. Ini kan ada begini. Ayat kieu. Ya.
NU menaun, NU menaun, Nahdlatul Ulun, babas ya. Kadang-kadang hapunten pengusaha, hapunten parajingan sadaya. Kadang-kadang sin kuring mana maklum bangor, lamun jeung sabelah teh sakapung masuk ngadu dalil, sakapung mah ngadu dalil, ngadu peureuh, sakapung aja manuk ieu. Ada orang haul tinangtos nginten Fatihah tadi parantos di awal nginten Fatihah ada orang nginten deui. Kamandina nu dihaulan sareng ka sepuh-sepuh urang ka guru-guru urang parantos sekarang dulu deui. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kadang-kadang masing kuring masuk aya kieu. Allah keur naon ngirim doa kanu geus maot moal nepi. Likani ngomong sih. Keur naon ngirim doa kanu geus maot amaluna amalukum moal nepi. Apalagi mereka sampai mengeluarkan dalil laras dari suruh mengusahakan ke haul. Santri itu memang mungkin kalau bukan konsentrasi pondok tahfidz Quran gak banyak yang hafal Al-Quran seluruhnya, nggak banyak, kecuali pondok-pondok yang memang tahfidz Quran di situ. Tapi santri kalau sudah membedah, jangankan seluruh ayat yang jumlahnya 6.236 menurut qaul yang rajih, kama qala As-Suyuti dalam kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran, kama qala Az-Zarqani dalam kitab Manahilul Irfan fi Ulumil Quran, wa kadzalika kama qala Syekh Manna Qattan dalam kitab Mabahith fi Ulumil Quran, Burhanuddin Az-Zarkashi dalam kitab Al-Burhan fi Ulumil Quran, wafat tahun 794. Kira-kira itu jumlahnya yang rajih. Tapi saudara Profesor Quraisy Shihab yang mujma' alaih jumlah ayat Al-Quran di atas 6.000. Rinciannya mukhtalafun fi. Kok tahu NU bos N. Mungkin tidak semuanya kita hafal, tapi orang NU kalau sudah bicara tentang Al-Quran satu ayat saja tilu peti moal anges. Kajiannya, sudut pandangnya dari sudut pandang linguistik, dari sudut pandang semiotik, dari sudut pandang semantik, dari sudut pandang hermeneutik, dari sudut pandang nahwu, syarah, balaghah, mantiq, badi', bayan, ma'an, tafsir, ulum tafsir, nasih masuk, semua dibahas. Itu baru santri Nahdlatul Ulama. Kita punya guru yang banyak. Dan rata-rata orang kalau sudah puncak keilmuannya di Indonesia rata-rata NU. Saya punya guru almarhum Kiai Ali Mustafa Yaqub Allah yarham. Beliau seorang ahli hadis, hafal 73.000 hadis sanadan wa matnan. 73.000 hadis sanadan wa matnan. Mulai yang hadisnya itu maudhu, matruk, mungkar, mudallas, munqati', mu'allaq, mu'dhal, semuanya beliau hafal. Mulai dari hadis yang sahih, hasan lidati, hasan limairi, sahih lidati, sahih limairi, dhaif, yang dhaifnya bisa bagi ta'lil fil rawi, yang dhaifnya bisa bagi saqtin fil isnad. Hafal sekitar 73.000 sanadan wa matnan. Siapa beliau? Beliau adalah pengurus NU di akhir hayatnya mustasar PBNU. Saya punya seorang guru, habib, alim, faqih, usuli, profesornya 2, usul fikih dan fikih. Hafal kitab-kitab syarah fikih tidak kurang dari 47 kitab syarah. Termasuk beliau memberikan hasyiah pada kitab Al-Hawi Al-Kabir yang jumlahnya 23 jilid. Jilid 3, 4, 5 dihasyiahi oleh beliau. Habib, alim, pinter, soleh, dzurriyah. Beliau pun orang N. Ayo, kalau bicara NU mau ngomong apa lagi? Maka jangan salah kalau guru kita mengarahkan kita kepada NU, sebab NU itu sanadnya ittisal sampai Rasulullah, ittisal sampai para sahabat. Saya sering memberikan analogi. Ini mungkin bukan kias tapi ilham. Analoginya begini. Tong boro-boro urusan agama.
cacak urusan sederhana, misalnya main bola, main bal. Sok ayo resep main bal ya. Ayo resep main bal ya. Bagus, santri kudu olahraga, ulah peot bulu, kanyut. Ini istilah, tong dianggap corang istilah. Tadinya mah ngap corang wae. Istilah. Jadi kudu balian. Ya. Santri harus apapun bisa. Main bal wae mun pelatihna bagus, hasilnya bagus. Kita sebut misalnya mega bintang Lionel Messi. Kita sebut misalnya mega bintang Cristiano Ronaldo. Kalau zaman dulu ada Zinedine Zidane, ada Ronaldinho, ada Ronaldo, ada Robinho, ada Michael Owen, ada Al-Musi'ab, terkudu maki radhiyallahu anhum terkudu. Ada Gareth Bale, ada Steven Gerrard, ya. Kemudian kalau ada Benzema, ya, ada siapa itu? Marcelo, ada Sergio Ramos, ada Pepe, ada Iker Casillas, ada Thibaut Courtois. Kok tahu? Saya Madridista, bos. Saur departemen percenahan. Paling langsung waktu pernah nanya. Saur departemen Cristiano Ronaldo itu gaji dia setiap minggu kurang lebih 47 M. MT miliar. Tiap minggu 47 miliar. Padahal nembang ada untuk sudah nembang satu dulu ini. Agar nembang 80 menit. Sudah siapa digaji 47 miliar. Saminggu tuh ngapain aku ting teureun nembang terus. Aku modal itu. Henteu. Seminggu 47 miliar kirang langkung. Saur departemen percenahan. Cek beja tijuri kabudak awewe teh. Iya. Tarik sis. Aduh, santri kelarumkan dia. Lanjut. Astagfirullahaladzim. Kita bisa ngaji. Namanya kenalan sama orang Tanjung Sari kan. Cristiano Ronaldo, Gareth Bale itu per minggu 23 M. 20 berarti sadintena si eta gajina sadinten tiasa 3 miliar sapoe. Naon gajina? Gajina menbal. Ieu sigana urang mun dikumpulkeun sadaya. Dibanding jeung gaji si eta saminggueun can dugi keneh. Gaji urang. Leres deh. Padahal Ronaldo menbalna nganggo suku, nganggo sampean. Nya eta sampean kalau sukunya suku Ronaldo atau sampean Ronaldo. Upami pamirsa guru ajengan sampean pami Ronaldo emang alah jalan. Ronaldo suku. Urang Tanjung Sari main bal, sok. Sami pan nganggo sampean. Kayak kieu anjay. Urang Tanjung Sari yang sampean Ronaldo. Tuh, hayang sopan kasorangan dia blek. Tapi nah si Ronaldo main balna hiji sae dua gajina badan. Urang Tanjung Sari gajina sabulan 30 poe. Betul? Betul? Apa masalahnya? Satu, Ronaldo itu jelas gurunya, jelas sangat keilmuan sepak bolanya. Siapa gurunya? Mulai dari zaman di MU, Sir Alex Ferguson. Kemudian dia pindah ke Madrid, mulai dari Rafael Benitez, Jose Mourinho, Zinedine Zidane. Apa atuh aing mah anjay. Jadi mainan teh sae. Ari urang padahal sudah dia si Ronaldo mah alus main balas sabab mumuncanganna 18. Anggar mumuncanganna ya 2 kayak satu. Sami dengan urang. Abi penasaran sih si Ronaldo alus-alus ceng main mana. Sabari di mumuncangan bikin kali tingali. Diklik dina Google mumuncangan Ronaldo. Allah. Ari urang main bal diajar kusaha Mang Ikin. Ayah. Mang Agus.
Ayah Gus, Mang Asep, Mang Cep. Nanya aku itu mah dilatih Zidane, Benitez, Sheikh Asyar itu, Messi Allegri, kemudian orang-orang hebat. Ya kita nu ngalatih orang tukang ngarit. Jadi tendangan orang, tendangan rasa arit. Ayah bal disepak, bal cokor jelema digabrung. Iya masalah main bola guruna bener hasilna oge sa abdi resep kana bulu tangkis dugikeun ka ayeuna resep kana badminton tiba heula resep kana badminton dugikeun ka ayeuna osok halus namanya henteu osok di kompetisi osok pernah menang cadu teu pernah medok teh medok gaduh tatami budak ya latihan badminton saya juara kabupaten ngiringan Kapolda bagus kalau sebabna nu ngalatihna saya abdi mah badminton nyekel raket aya kok dicemes kok tarang geuna mah dikuk tarang geuna mah dikuk bari sakapungna mun keul mah make wa idza batastum jambare cepuk nengok terbalik deui ini akibat guru yang salah. Kalau guru-guru kita di NU, insya Allah aman. Sanadnya sambung, ittisal kakangnya. Ayo kita sebut satu. Lamun selerting mau kabujat. Dalam ilmu fikih misalnya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mau kabujat. Dalam ilmu fikih misalnya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu punya murid seueur sahabat itu menurut Al-Imam Abu Zur'ah jumlahnya ada 114.000. 11.000 diantaranya ketemu nama-namanya. Nu kapenak namina aya 11.000 dihimpun ku Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dina kitab namina Al-Isabah fi Tamyiz Sahabah. Ibnu Hajar ngantunkeun tahun 852 Hijriah. Salah satu dari murid Nabi itu namanya Sayyid Abdullah bin Abbas, eta sahabat. Sayyid Abdullah ini punya murid namanya Imam Atha ibni Abi Rabah, tabi'in. Imam Atha gaduh murid namanya Imam Abdul Malik ibnu Juraij, tabi'ut tabi'in. Abdul Malik gaduh murid namanya Imam Muslim bin Khalid Az-Zinji. Imam Muslim gaduh murid namanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gaduh murid seueur yang kawisna Imam Al-Muzani. Imam Muzani gaduh murid namanya Imam Al-Anmati. Al-Anmati gaduh murid namanya Ahmad ibnu Siraj. Imam Ahmad gaduh murid namina Abu Ishaq Al-Marwazi. Abu Ishaq gaduh murid namina Abu Zaid Al-Marwazi. Abu Zaid gaduh murid namina Muhammad bin Yusuf Al-Juwaini. Muhammad bin Yusuf gaduh murid namina Abdul Malik Abdul Ma'ali Al-Juwaini alias Imamul Haramain. Imam Haramain gaduh murid namina Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi alias Imam Ghazali pengarang kitabnya Ulumuddin. Al-Ghazali gaduh murid namina Al-Imam Abdul Fadl Muhammad bin Yahya. Muhammad bin Yahya gaduh murid namina Al-Imam Ar-Rafi'i. Ar-Rafi'i gaduh murid namina Al-Imam Abdul Ghaffar bin Abdurrahman Al-Qazwini. Al-Qazwini gaduh murid namina Imam Muhammad bin Muhammad. Imam Muhammad gaduh murid namina Imam Sallar Al-Abdubili. Imam Sallar gaduh murid namina Al-Imam Yahya bin Sharaf An-Nawawi. Imam Nawawi gaduh murid namina Ibrahim Alauddin Al-Attar. Al-Attar gaduh murid namina Imam Abdurrahim Al-Iraqi. Al-Iraqi gaduh murid namina Ahmad bin Abdurrahim Al-Iraqi. Ahmad gaduh murid namina Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani anu ngarang kitab Fathul Bari Syarah Bukhari, anu ngarang kitab Bulughul Maram. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani gaduh murid namina Abu Yahya Zakaria Al-Ansari, anu ngarang kitab Fathul Wahhab. Al-Ansari gaduh murid namina Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Al-Haytami gaduh murid namina Nuruddin Az-Ziyadi. Az-Ziyadi gaduh murid namina Sultan bin Ahmad Al-Mazzahi. Al-Mazzahi gaduh murid namina Muhammad bin Abdul Latif Al-Bishbishi. Al-Bishbishi gaduh murid namina Shihab Al-Khulaifi. Shihab Al-Khulaifi gaduh murid namina Muhammad bin Salim Al-Khifni. Al-Khifni gaduh murid namina Al-Imam Asy-Syarqawi. Asy-Syarqawi gaduh murid namina Utsman bin Hasan Dimyati. Utsman bin Hasan Dimyati gaduh murid namina Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Syekh Ahmad Zaini Dahlan gaduh murid namina Imam Abu Bakar Syaqq Dimyati anu gaduh I'anatut Talibin. Abu Bakar Syaqq Dimyati gaduh murid Syekh Mahfud Termas. Syekh Mahfud Termas gaduh murid Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama. Ini 38 jalur ini sanadnya yang nazil.
Kalau yang sanadnya Ali itu cuma 25. Kau tahu N mau bicara apa sama ini? Mau bicara nahwu ayo. Mau bicara linguistik ayo. Kan tadi teh hasil bangsa. Bahasanya aja yang dikemas. Kita mengistilahkan nahwu, sharaf, badi, ma'an, bayan, balaghah. Kemudian sekarang bahasanya semantik, semiotik, linguistik, lipstik, itik. Yang beda cuma bahasanya, tapi materi dan esensinya insya Allah santri, apalagi santri Muslul Hikmah, insya Allah parantos menguasai. Amin. Jangan pernah minder jadi santri. Santri siap mengisi ceruk lini apapun. Mohon maaf, yang sekarang jadi santri besok jadi politisi siap kalau memang dibutuhkan. Karena kata Ketum PBNU sebelum Gus Yahya, Ki Haji Said Akhil Siraj, beliau seorang ahli filsafat, beliau seorang ahli tasawuf, beliau seorang yang sangat alim, hafal sanad-sanad, hafal sejarah-sejarah luar biasa. Kata beliau, nahnu ashabul haq walam nakun ashabal qarar. Kita ini pemilik kebenaran, tapi kita ini bukan pemilik ketetapan. Itulah kenapa Gus Dur dulu sampai jadi presiden. Sekarang Kiai Ma'ruf jadi wakil presiden. Ada banyak menteri yang berasal dari kalangan Nahdliyin. Sobat pemirsa, jangan suudzon dulu. Siapa tahu mereka sedang ingin berjuang supaya nahnu ashabul haq wa nahnu aidan ashabul qarar. Kita pemilik kebenaran dan kita juga pemilik ketetapan. Jadi apapun harus siap. Yang penting manfaat. No penting manfaat. Jadi kalau kita bagi dua, ilmu itu ada ilmu ilmani, ilmun fil awraq wa ilmun fil adwaq. Ilmu itu ada dua macam. Ada ilmu dirasah, ada ilmu wirasah. Kalau ilmu dirasah, pengresa pimpinan pondok pesantren Muslul Hikmah itu sangat mutabahir, sangat muta'ammiq. Mau bilang apa? Santri ini kan keren. Sekarang ingat saya abi emut pisan nggak ketek bikin kayu nak dalam pangih mau padali lagi cetot segala macam. Mau pakai alfiah, mau ngamo imriti ada mariati. Mau pakai mariati, mau pakai jurumiyah, mau pakai kola Rasulullah, dek pakai kola al jatot taala. Nah, sebabnya saya ingat banget ketika ada seorang yang dianggap ustad, mohon maaf. Ada orang yang dianggap ustad kemudian mengatakan bahwa memperingati Maulid Nabi sama dengan memperingati kesesatan Nabi. Sebab Muhammad sebelum usia 40 tahun itu adalah sesat. Mana dalilnya? Baca Al-Quran. Cuma bacanya wa wajadaka dolan pahada.